oota , aga samas kui sa kasutad child porri for personal use nagu , see on nagu illegaalne või ? Illegaalne või ? Kuule , mis mussi kuulad või ? Dick by Prodigy Boys , Baby ja Fei ja siis mingi 300 . tahad kuulata või ? No lase veits . Boomerite mängimine ja ma ei oska kuradi ma rohkem nuppe vajutada kui kuradi viite nuppu korraga ja kuradi Tšatšaru , sina , sina teen mulle veidi tekki ja sa ei ütle mulle niikord pitse ees saadaru , jah ? viige ära see mopp siit . kuule , kuule , ärge vekske . kuule , tee , võta raadio . võta raadio . What the fuck ? tuleb joomana . seda kirjeldust ei pannud siia . ma ei näe see kirjeldus . aga sa panid siia kirjeldused ja ma istun siin mingi kolme vaatajaga , onju , okei okay? ? mingi vend tõmbab alaka , onju . 400 vaatajat , mees . välismaal content'i teha . no vittu , mis see on ? vittuna , türa . türa , see on nagu iga hommiku Anna mu kõrval lihtsalt , saad aru või ? ma iga hommiku küsin ta käest , et türa , millal sa load ära teed , putsi , see vend on täpselt , istub mul kõrval kogu aeg niimoodi . türa , mitte , ma ei taha ma ei taha offensive olla , aga kuule seda , ma ükskord , ma näitasin , ma ilmselt küsisin , onju . mis türa pusa sa endale ostsid , türa , ma läksin teise tuppa sellega või mis türa , mis kuradi sitane särk see on või see pusa see on , onju . ma ütlesin , et türa , see on Gabriel , noh . sa ei tea Gabrieli või ? ja siis ta nagu , türa , kes see Gabriel on , onju . no , on üks striimer , onju . aga teeb sama asja , mis sina või ? jaa , striimib laivis , onju . ja siis ma panin Gabrieli striimi , onju . siis panin Gabrieli striimi , panin käima talle , onju . onju . siis siis igastas , noh , Gabrieli striimi võin käima , onju . ja siis võim vaatas kõrval niimoodi . Nad seda mitte sittagi ei saa aru . et seda mitte keegi ei saa , see on nii-öelda siuke limited edition , siukest väikest kasti kätte saada , ma pidin kolm inimest ära vägis- või see kuradi rääkima  et vaata seda crosshair'i täna . uhuu .